Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 500 bosór lóti Ruáingga koumoré zulúm goittí, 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 goittí. Hodún zulúm goríba? Mujahéd hodún zulúm goré? Sai hosai. Mujahédor nam di mujahéde zulúm goré. Mujahéd besa kina ó, yó mujahéd óibo né? Te hétolla, tuáñra kella hánna gane party buli hoi, seng ekka daloi, koumoré dahái duha dor. Arakan Rohingya Salvation Army 2012 mazé Bormar hókumote adde Moge genocide gorí, honó party nái de hétolla Arakan Rohingya Salvation Army decór de asé juwan ókkol uthí de. Tóile añára híta íba tarare hemayet gorír, izzot ehteram gorír. Tóile ehón Arkanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army hókumot fura Rohingyare hoiddé. Tóile Arakan Rohingya Salvation Army ye insáf gorí faittó. Kiyólla? Tará hókumot, oli ulamar héçe, Kuran ar hádis mutabek tará insáf gorí faittó. Koumoré zulúm no goré hítara. Tóile ARSA r namor mazé ziín bodnam ókkol óiye, zulúm ókkol goijjé, ín beggún cuaippa de Fozol Kobir za goijjé de. Hítarare Borma, ei zalem ókkol ziín niki baár mulukor dalal ókkol asé, Rohingyar dalal, zedún mujahidin ókkol hótom goijjé, beggún hándan híba goijjé de. Ítare Fozol Kobir zar de cuaippare kini loi. Baki rifujir mazé zedún ar zulúm goráiye, kiyólla ARSA r bodnam óibolla. Ek gucír matá mazé eggúa gumanir mazé zite Fozol Kobir zar de cuaippe. Hí mujahid boni faribó? Sai hosai. Beiman ókkol. Tóile aziya onora rifujir mazé hodún muhajir ókkolore Bangla hókumot loi hotá miliyóre tuáñra ze zulúm rin goijjó, ín zulúm honódin zai no óibo. Forai no faribó honóki. Aziya amotto dec zetto báñgi goi, óre zaiyóre añáre jihad gorir buli hoi, kessú Mogor sáñre ói, kessú de asé Bormar hókumotor sáñre ói, héçe zaiyóre gaa gán loi boda bali giyó de tuáñra, tuáñra aittar hon tuáiba? Te tuáñra to háriya bar hín loi felaile, Bormar hókumote Moge zodi loi felai dile, tuáñra ki faiba? Dheñça ba, ceñtto ba, ar ki asé tuáñrattu? Koumoré duha di di háiti, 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 45 bosór háila. Amotto ARSU, marusu bole. Kiyólla hín goródde, kiyólla duha dodde koumoré? Tuáñra de honó azadilla no. Koumoré gulam banaibólla. Koumoré zodi gulam banai farodde óile, tuáñra héçe age zendilla niki Bormar hókumotottún tiañ loi loiyóre soilló, endilla solibólla. Tuáñra dhoóñr manúic bonibólla torika híba banódde. Koumoré duha di, nationality hári loi, koumiyot hári loi, aziya Bormaye genocide gorí faittó né? Tuáñra elómdar hoddé no né? Tuáñra elómdar hoddé no né? Ruáingar lidar hoddé, Ruáingar elómdar hoddé no né? Tuáñra añárattú nationality hári loi feloddé, koumiyot hári loi feloddé, tuáñra híya hoçé gila? Híne tuáñra goijjó de na? Koumoré de asé dec sára, koumiyot sára banai, koumoré besi zaga zomin foijjonto, koumor doulot foijjonto sáf gorí Bormar, Mogor hátor mazé diyóre, tarattún de thes loi, giya loi háiye de, foicá loi háiye de. Ruáinga Arkanot táiran sa, Nainganza, Nainganza marodde. Ódade gulami solaita nai. Tuáñrar right olla giyó de no. Tuáñra Ruáingar hók saádde, right saádde, inore mari félaibolla giyó de. Híyan zodi biccác diyóre zodi hoódde óile, Kuran Córif dóri hoódde óileyó, kaffara diya no foribó. Tuáñra kiyólla giyó de sai hoó, tuáñrattú uggwá hátiyar hotá nai. Moge átiyar di, Bormaye átiyar di tuáñrare dinot der de na, ratiya de tará sengiri feler. Toi no dile, átiyar zodi no dóre tuáñra hoçé zaiba? Hán eggane hozon de asé, añára RSO goillí, añára falana goillí, dosana goillí, kiyólla duha dodde koumore? Duha ín no duar. Tuáñrare ar biccác gorá no za. Rifujir mazé zulum goittí, goittí, goittí hótom gorí felaiyó. Ruáingga tuáñrar san no óibo ar. Tuáñrar dol fati no lager. Arkan Ruáingga Salvation Army ehón hókumot. Arkanor zominor hókumot. Mani logo fura koum. Zodi hélaf goródde óile, tóile saza asé. Saza di fare. Arkan Ruáingga Salvation Army ye Kuranor dahá dile saza di fare. Saza no der kiyólla? Kiyólla? Oli ulamaror hókum loiyóre saza di fare. Beggún añárar héçe bútore. Mufti asé, muhaddes asé, kazi asé, beggún banaiya. Tuáñra goru moic zettút boni giyó goi, goru moicóre de asé ki na hoó, saza di fare né? Hín ekka musolman banai, insan banai, héen hoódde na, entezar goródde na ítara. Etolla bazi ókkol din háraiyóre koumore zulum no goijjó ar. Kolma foró, musolman ó. Tuáñra zodi faiti óita, añára eggúa faiti así, Arkan Ruáingga Salvation Army, fúañti añára ham goríyum. Héen zodi hoita, fura koum tuáñrar sáñt óito. Ar fura koumore ziín zulum goijjó, iín loiyóre tuáñra faiti ar boni no faribá. Tuáñra mone goródde Bangladecór mazé uggúa BNP, uggúa Awami Lig. Kiyólla boinné de? Bangladecót enkilafor thaimor mazé, Pakistanottú forók goríbar thaimor mazé beggún laiggíl de hétolla. Tuáñra yá Mogor fúañti ói, Bormar hókumotor fúañti óiyore, Ruáinggar de asé ki na hoó faiti kúalaita? Ruáinggar faiti honó faiti nái. Arkan Ruáingga Salvation Army uggúa asé de, híbattú 50 faiti, 50 guruf asé. Tuáñralla dorkar nái. Tuáñra cóhid no óiba. Tuáñra cóhid no óiba. Tuáñra foicá loi besa kina ói to giyó de, foicá loi tonhá loi giyó de. Mujahede nizor foicá hóssa gorí, nizor mehénnot loi Allar rasta mazé gole de. Tuáñr ín furai zagói de óile amire hádiya de. 5000 de, tuáñr góror hálot sai, tuáñr solasol sai aró 5000 dibo, 10,000 dibo, 15,000 dibo, ek mac ek dhilla dhilla. Tonhá mokoror nái. Tuáñra de e dalal ókkolottu 50,000 tiañ dóri tonhá loi loiyóre Arkanor zominor mazé e dhaháti goríbolla goillé de, koumore zulum goríbolla goillé de. Tuáñra keéngori mujahid hoibo? Tuáñrar namor mazé dalal besoiya ókkol eçé asé. Tuáñrar nam dóri faille de, eçé bout besakin ói zagói. Hétolla tuáñra torika híba loi tuáñra fathi hondin boni no fariba Ruáingar. Kúdar kosóm gorí hondin no fariba. Torika ín félai dógoi. Sáf gorí miti zai, baade de asé ki na hoó Arkan Ruáinga Salvation Army loi mili, mucwara gorí, añárar ga añára goríyum, añára ene edún guruf así, añára ene ene goríyum buli hoi, tuáñra hotiyar tuáñra lamo. Híyan añára mani diyum. Iín hodún gulami goittó, tabbegiri goittó. Bangladecor mazé BDR or tabbe, ei RAF or tabbe, iín boniyóre mujahid bointa. Mujahid hoó de íba héndilla no. Mujahidor fúañti firista ókkol asé. Fir mujahidor sáñte Allah sáñt dibo Allaye. Tuáñrar sáñte Allah sáñt dibo. Tuáñra moillé jahannam. Duniyait tó ducmon. Moillé jahannamot za foribo. Hon hoiye tuáñrar mujahid, mujahid hoó de hondilla? Mujahid hoó de tuáñrar no, tuáñrar dol tiañ loiyóre mujahid bone de no. Tonhá loi mujahid bone de no. Gom gorí buziyóre, alem ókkolottu, hókkani alem ókkol fusár loi, Solo goi. Jahil moni, kafer moni ore no moinno, no moijjo. Allaye tuáñrar dol kafer boni moitto no hoó. Kaferor sáñt diyóre kafer boni moitto no hoó. Hone zaibo mujahidor nam dódde? Eé? Corom no lager? Suddigga suddir natan zokkol. Haram háiti, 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 háiti. Fet fúza fuli giyói. Ki mujahid bone? Bongori mujahid boni no fare? Aziya, so, añí onorare ekkán mesal di. Abdur Rocid, adá moloi, Punjun Sare mujide manúic. Ei Odduha fori no fare dekó na? Allaye hoódde tui añár kalamore no foris, zubanottú no nelais, tore foitto no diyum, bon gori félai dekó na? Tuáñra yó naforman ókkol, Khuda ki kosom, huñr mora fán mori zaiba goi de. Thaim liyóre. Aijó no, thaim asé, okto asé. Uggwá baáre zaile foijjonto, zetún ma baáre zaile no aiyé, e monzakkat asé, hammamot gele kutai di kutai fariba de. Mogor ham no óibo. Baáre zani aá foribo. Toi, tui hammamot goli fariba de. Hodún tonghá loi, kaferor sáñt di, ki mujahid, mujahidor nam dedde bole? Suddir natan zokkol. Ebbe heddur goru muc boni giyói de ne, heddur fol boni giyói de ne. Añára to hoidde fuaindore, Bormar hókumotor training do goi, kiyólla tuáñra training fas ó goi, tuáñra añára training hodin añára no dekí, átiyar hodin dóri no zani. Yián alhamdulillah, Allaye átiyar dóra bad de. Tuáñra training dóri átiyar dóribolla kucíc goró, en hoiyé de na. Héçe moille tuáñra cóhid óiba né? Tuáñrar de hodún gol lagi de, gulam ókkol. Tuáñra de há azadilla hono no. Hotá beci lamba ói zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullah.